zoo rau ib tsoom mloog sawv daws. Txuas ntxiv no mus peb yuav los tham xwm txheej tau tshwm sim rau ib pab thab ham nyob rau sab Pham Thib, lub zos Huaib Mam, sab Xam Nwm, xeev Huam Phas ntawd yom. Xws li xyoo 1998 ntawd, twb yog tom qab thaum tsov rog Vaj Pov lawm. Kuv ib tug txiv ntxawm nws kuj tau ua thab ham nyob rau sab Pham Thib ntawd, nws kuj tau muab qhov xwm txheej no tham rau kuv. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muab tham rau saum huab saum cua no rau peb tau mloog ua kev lom zem thiab ua chaw kawm thiab yom. Nws kuj hais tias nyob rau xyoo ntawd kuj muaj ib tug tsov, tus tsov no tsis paub xyov nws los sab twg los, xyov yog nws los tiaj ntoo qaub los as, los yog nws tau naj ev los li. Xws li cov pom thiab tham mas, tus neev tsov no mas luaj nkaus li cov ntim uas peb hais mov noj ntawd ntag yom. Nyob nyob ces txawm muaj ib hnub, tus tsov no txawm los tom Hmoob ib tug txiv nees, yog tus txiv nees sam uas loj kawg nkaus li. Nws txawm muab noj tas ib ceg qab, ces nws kuj noj tsis tau tas thiab ces cov Hmoob mus yos pom ces txawm qhia rau pab thab ham ntawd kom mus cuab, nqa luj tes mus cuab thiab mus zov tua no ces lawv hais tias tus tsov no yog ib tug tsov loj ntshe yuav tsis kam mus zov. Ces cov Hmoob kuj hais tias yog li ntawd no lauj no ces thov cov thab ham tso nqa cov luj tes es mus cuab seb puas mag tus tsov, vim tias nws yog ib tug tsov phem, yog cia nws nyob mus ntev ntshe nws yuav tom Hmoob tej nyuj tej nees, tom Hmoob tej tw. Thiab tsis tas li ntawd ntshe nws ntsib neeg los ntshe nws tseem yuav tom neeg thiab. Yog li ntawd ces cov thab ham thiaj li nqa luj tes tuaj mus cuab. Nyob rau hmo ntawd nyob nyob txog ib tag hmo, thaj tsam 12 moos, ces txawm hnov luj tes tawg ib teg. Lawv twb sawv ntxov, lawv txawm cuab tib ntxo mus thaum pom kev dawb lias mus xyuas, ua cas mus txog qhuav qhawv, tsis pom dab tsi li, pom ib tug neev tsov mas loj kawg nkaus li, los tsuj thaum yuav luag txog lub mees ces cia li tawg lawm, kuj tsis pom raug tsis pom ntshav. Ces lawv rov qab muab ib lub mees coj los cuab dua tshiab rau hmo tom qab. Pw pw txog ib tag hmo, yav yuav kaj ntug, thaj tsam li 3 moos ntawd, ces txawm hnov lub mees tawg ib teg, qab muaj kev pom thiab tag. Ces tag kis sawv ntxov ntawd cov thab ham txawm rov qab cuab tib ntxo nqa phom khov kho rov qab mus txog, ua li cas qhuav qhawv thiab pom plaub tus tu, pom neev tsov mas los laig, los yuav luag txog tus nees ces lub mees txawm tawg lawm thiab. Ces npaj no cov thab ham xav nyuab lauj, lawv xav hais tias tus tsov no mas yuav tsum yog muaj tswv los yog hais tias muaj poj ntxoog lawm ntag. Npuas leej hais tias cov cuab ob teg mas no yuav twb tawg muaj ceem tag npaum no ho tsis raug. Ces lawv xav xav ces lawv txawm los tham tham li ntawd rau Hmoob ces Hmoob hais tias kom nqa qe mus tso rau tom lub mas tom hauv ntej es cuab seb ho zoo li cas no ces hmo ntawd ces lawv txawm ua raws nkaus li cov Hmoob hais. Lawv txawm nqa ib lub qe coj mus tso rau tom hauv ntej ntawm lub mas, thaj tsam li ntawm peb plaub dag ntawd. Ces hmo no yog hmo thib peb. Ua li cas lawv pw pw txog tag hmo, thaj tsam li 2 moos tawm ntawd xwb, ua li cas rov qab hnov ib lub mees tawg ib teg lub cev tshaj ntawd thiab. Ces npaj no sawv ntxov ces cov thab ham kuj npaj phom khov kho cuab tib ntxo mus. Ua li cas mus txog ni yeej, ua tib tug tsov mas loj tsis loj, tseem loj tshaj niag txiv nees sam ntawd. Ko tw mas ntev li ntev, ob sab tes ob sab taw mas cov neev mas luaj nkaus cov ncauj ntim dawb li tiag lauj. Ces cov thab ham thiaj li muab tus tsov no hlais nqaij luas tawv, thiaj li muab cov pob txha coj mus muag rau Nyab Laj. Lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm uas Nyab Laj tab tom yuav yuav tsov, pob txha tsov pob txha dais ntawd yom. Ces lawv kuj muab cov pob txha coj mus muag rau Nyab Laj, ho cov nqaij ces kuj coj muab los noj, thiab daim tawv ces kuj muab coj los luas. Tsov tib daim mas loj tsis loj, luaj nkaus peb Hmoob cov thav ntawv uas Hmoob hais coj los ua neeb ntawd ob daim sib puab nkaus ntag. Ces txij li thaum cov thab ham xev luj tes cuab mag tus tsov no los, ces nyob rau lub zos ntawd txawm tsis muaj tsov los tom nyuj tom nees tom twm, thiab cov niam txiv pej xeem nyob hauv lub zos hauv los lawv kuj tau luag mus ua noj ua haus nyob rau kaum dej kaum hav lawm thiab yom. Mas tej yam zoo li no mas kuj yog tej yam txawv kawg nkaus li thiab. Yog hais tias tsis hais nyob rau sab twg los yog qhov twg, yog hais tias thaum muaj tej tsiaj loj los yog tej tsiaj muaj hwv cheej, es yog yus mus cuab mus tua tsis tau, ces yuav tau siv tej yam tswv yim zoo li no thiab yom. Tsam nws ho muaj poj ntxoog los yog muaj tej tswv xeeb teb xeeb chaw ntawd lawv tsis pub tua los yog kuj muaj ntau ntau yam raws li peb Hmoob txoj kev ntseeg thiab yom. Yog li ntawd, peb sib ntsib los li no, peb mam sib ntsib rau lwm zaj. Thaum ua tsaug ntau.